Былыргы Миисэ Мэмэн Түүрэтэ диэн күөлгэ Халдьаайы өттүгэр үрдүк тумустаан киирбит хоннохтоон үрдүк тумулга Мөкүчүк Бөҕө диэн киһи олорбута эбитэ үһү. Кини аҕата эмиэ сүдү күүстээх Чыҥкыныыр диэн киһи эбитэ үһү. Онтон Мөкүчүк Бөҕө бэйэтэ кыра хатыҥыр киһи эбитэ эбит. Ону аҕата бу мин уулум күтүр кыра-хара мөлтөх киһи буолсу, быһах биитигэр өлөр эрэ хайыыр эрэ диир эбит үһү. Ол курдук күн-дьыл ааһан Мөкүчүк Бөҕө уол сааһын саҕана күһүн муус тоҥуута биир баай диэтэ Манчаары кытыытыгар киирэннэ мууһу тосту үктээн ууга түһэн тоҥон өлөн хаалар. Ол ууттан Мөкүчүк Бөҕө ыаҕаһынан уу баһартаҕына ол баай да түбэһэ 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 кэлэн түбэһэ кэлэн түбэс кэлэн түбэспит. Уонна Мөкүчүккэ нохоо эйигин күүстээх-уоттаах аатыран эрэр дииллэр. Дьэ мин көрөн турдахпына бу биэни ороон ылаҥҥын ыллаххына сиигин, онто кыайбатаххына бэйэм дьоҕурутторон сиэм диэбит. Ону Мөкүчүк Бөҕө туох да саҥата-иҥэтэ суох уол биини сиэриттэн харбаабыт даҕаны муустары, бөхтөрү-сыыстары логлу тардан ылбыт уонна биэрэккэ таһааран кутуругуттан ылан илиитигэр эринэн баран аҥаар илиитигэр ыаҕаһын тутан үрдүк хардьааны агыдыгону соһон таххан баран хаалбыт. Дьэ баай дьэ көрбөтөҕүн көрөн Дьэ, кырдьык күүстээбит диэн икки өттүгүн эрэ охсунан хаалбыт. Дьэ ол кэнниттэн күн-дьыл ааһан биир кэмҥэ атын биистэр кэлэннэр, боотурдара кэлэннэр күөл арҕаа өттүгэр тумултан дьэ оҕунан тылаабыттар. Ону Мүгүчүк Бөҕө обургу сүүрэн тахсан мас эттиирэтин уһулбут ардалаан быраҕан кууһуннарбыт. Ити күөл эбэни уҥуор маҥаан бырахтаҕа дии. Отугата тиийэн дьэ биир аттарын өттүн уҥуоҕун тосту түһэрэн биэрэр. Ону көрөннөр бу боотурдар дьэ халлаллар, куотар аакка бараллар. Бу манна киирэн биһи таах бысталанар дьоммут диэн оннук дьэ Мүкүчүк Бөҕө күүһүн уон оннук көрдөрбүтэ уол боотурдар атахха биллэрбиттэр. Мүкүчүк Бөҕө кырдьар сааһыгар тиийбитин кэннэ биирдэ эмиэ күһүн сыарҕа хаара түспүтүн кэннэ биир ат сэтиилээх киһи тиийэн кэлэр. Онно Мөкүчүккэ киирэн дьэ илдьик илдьиккэ кэллим Чурапчыттан онно куораттан били улахан тойонноро кэлбит эбит Хаһаахтаах үһү, хаһааҕыттан нуучча буоллаҕа буолуо, бухатыыр ботун күүстээх хаһаахтаах уол тойоммут быраат. Онно кулубаҕа дьэ уол хаһааҕын кытта тустар күөн тиистэр киһини көрдөөбүттэр, көрдөтөр эбит. Ону ити кулубалаах Дьэ ону-маны ыһымайдаан, дьону ыһымайдаан көрөн бараннар ким да киирсэ суох диэннэр дьэ төһө да кырдьаҕас буоллар тутустаҕына кини тутуһуо, кииристэҕинэ кини киирсиэ диэннэр дьэ уол мүгүчү бөҕөҕө уол илдьи кыыппыттар. Ону биһиги киһибит сөбүлэһэн уол кэлбит аттаах кини кытта төттөрү дьэ Чурапчыга барар. Тиийэн кулубаҕа хоноллор. Уонна сарсыарда Дьэ ол туохха тиийэллэр, күөн көрсүөхтээх сирдэригэр. Ону киирбиттэригэр Мөҥүчү Бөҕө киирэр ааҥҥа кытыыга олорон хаалбыт, анна тиийэннэр тиийбиттэрэ дьэ хайа киһи буллугут дуо диэн буолбутугар уу олорор диэн ыйан көрдөрбүттэрин били хаһаах хата бу күлүү эрэ оҥостоҕут дуо ити оҕонньор кытта миигин кытта киирсиэ диэҥҥит аҕаллыгыт дуо диэбит. Онуоха биһиги мөкүчү бөҕө аны кыыһыран бурхаллан турбут дьэ. Тугу ол миигин кырбастаан Эттээн сиэм дии саныыгын дуо? Дьэ киирсэн көрүөхтээм оройон кэлэр даҕаны анараа хааһааҕы икки өттүгүттэн маннык охсон баран өрө барахпыта били уутун үөһэ өрө күүрээн тахсан баран кэлэн сиргэ ибили түһэн төрүт илиитэ атаҕа хамсаабакка оннук анараа дойдуга бырааппыт. Көрөөччү дьонно соһуйан дьэ куттал боо буолар диэбит киһибитин илдьэ барар буоллулар дии санаабыттара. Анараа тойон оонньуу буоллаҕа дии, хайдах гыныахпытый диэн мүгүчү бөҕөнү хаайыыга ыыппакка бу хаалларбыт. Дьэ оннук киһи биһи түөлбэҕэ төрөөн-үөскээн олорон үйэттэн үйэҕэ көлүөнэҕэ кэпсэнэн-ипсэнэн бу күҥҥэ дылы кэлэн сурукка-бичиккэ киирэн эрдэҕэ.